Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tag nrho cov saib mov thiab tshua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab tias lub sij hawm no nej tau txais txoj kev noj qab haus hnub no zoo siab ntau. Kuv coj thiab nrog tij os wb mus, yog nrog tij Tooj mus tham hluas nkauj rau nej saib thiab, yuav mus paub txog ntawm tus hluas nkauj no rau peb saib thiab tau peb tau paub yom. Thov caw peb mus saib thiab soj qab saib mus rau txuas ntxiv rau yav tom ntej. Noj qab nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no kuv Tooj Lauj na, es zoo siab kawg nkaus hnub no lub sij hawm no rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus dua. Ces ua hnub no kuv los tham tus hluas nkauj no na, saib tus hluas nkauj nyob nram uas Hais Taib los yog Hav Quav Liab no ne, Hav Quav Lab no na, puas yog Hav Quav Lab yom? Nyob lub zos Choj Kuj Nyiaj los, nyob nram Choj Kuj Nyiaj Noov Hais Taib lawm. Nyob rau hauv Noov Hais ne. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm thiab es kuv coj nej los mus saib txog ntawm tus hluas nkauj no. Kuv nrog tus hluas nkauj no tham lus rau nej sawv daws tau saib na. Yog tias nej twg nej ho nyiam thiab no los nco qab ntsoov sau ntawv rau nws thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho nyiam raug thiab no los nej nco qab ntsoov txoj dej siab nyem toob ntiv tes rau wb na. Tsis tas li ntawd thiab yog tias nej ho xav pom wb thiab no los nej ho mus caum mus txhawb nqa, mus caum wb tshooj YouTube uas Yuav Lauj Tshav Daum no thiab yom. Ces nco qab ntsoov nias ntiv tes rau wb na, thiab caum wb tshooj YouTube txhob dej siab rau wb na. Li no lawm tsis pub xiav sij hawm peb sawv daws peb los mus paub tus hluas nkauj no ua kev tau kiag nyob rau lub sij hawm tam sim no. Nyob zoo. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi na? Xeem Hmoob Hav los? Ntsia nuav muaj tsawg xyoo? 20 xyoo ntag. Kawm ntawv mos 7, kawm ntawv nyob dab tsi? Xov Tub Yaj. Yog ho tsis mus kawm ntawv no los? Puas tau muaj hluas nraug los yog muaj tus hlub? Tus hlub kuj muaj mas. Muaj los? Yog tias cov phooj ywg lawv nyiam no lawv hu koj thiab sau ntawv koj puas kam teb lawv? Teb. Teb. Li ntawd koj puas muaj, koj qhia koj tus Facebook rau lawv yom? Koj tus Facebook cas? Kiab Ham los? Ntawv Hmoob a? Yog tias cov phooj ywg lawv nyiam rau koj tshaj qhov nyiam lawm thiab lawv xav yuav koj ua niam tsev tab cuab ib zaug koj puas kam? Koj yog tus ntxhais thib tsi? Thib ob los? Es koj muaj noob xom? Qhab koj kawg lub. Cas ntxiv thiab a phooj ywg a, paub tham nkauj li. Yog li nej tham hluas nraug nej hais kom hluas nraug nco nej, nej hais cas? Tsis paub hais li. Nej nyiam tham cov nraug zoo cas? Nyiam tham cov cas? Tej yam li nej. Zoo li peb. Ntawm cov phooj ywg sawv daws nej tsis zoo li kuv no nej txhob tuaj tham. Tsis zoo li kuv tsis nyiam, nyiam cov zoo li kuv na. Xwb na, nyiam zoo tau na. Koj puas siv ua es na? Siv mas. Siv los? Qhia tus npawb ua es na. 02069375629. Ntau luaj. Paub tham nkauj li phooj ywg, paub hais cas li. Paub tham nkauj li, thov txim ntau tsoom niam txiv neej tsa sawv daws na. Tsis tau tham nkauj dua ces tsis paub nug hluas nkauj li rau nej sawv daws tau saib li na. Ces ua tsuas nug tau npawb xov tooj los Facebook rau nej xwb. Yog tias nej ho muaj siab nyiam no los nej ho sau ntawv los comment rau nws tau txhua lub sij hawm. Koj tsis tau muaj hluas nraug los muaj ne? Muaj yom? Muaj tab sis hu rau nws tau na, leej twg npab ntev twg sev na koj niam na. Yog ntawd. No xub a, tsis paub tham nkauj li tsoom phooj ywg a. Nkauj no los nkauj kawg na. Ua hais cas ntxiv a, paub tham nkauj li a tsoom phooj ywg, txim ntau na. Kuv tsis paub tham li tab sis mas kuv twb nug tau npawb xov tooj rau nej, nej mam li hu nws thiab sau ntawv rau nws nyob rau hauv Facebook es qhia nej txoj kev sib hlub sib nyiam sib nco nyob rau hauv, es txhob pub rau wb paub os. Qhia rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntawd tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Li ntawd nyob rau koj tus kheej koj nyiam ua dab tsi sab? Tsis paub li, muaj ntau yam. Muaj ntau yam nyiam. Nyiam mus tu me nyuam los yog nyiam mus kawm ntaub kawm ntawv? Kuj nyiam kawm ntaub kawm ntawv thiab. Tsis paub. Hais tsis laib, ces qhov no ces yog nws nyiam kawm ntawv thiab muaj tus nyiam rau nws los yuav nws mus ua niam tsev, nws txaus siab tu me tub me nyuam hlub nej yim neej khaub khua sawv daws. Nyob kuv yuav xuas rau lub dig ntawd thiab yom. Zoo nkauj ib tug neeg nkauj nyiam luag heev. Yog tias leej twg nyiam nws raug mus ua movie koj puas kam? Ua movie rau lawv. Nyiam mas. Nyiam movie ces lawv nyiam ua movie yuav movie lawm yom. Leej twg nyiam no los txhob hnov qab, kuv nws ua movie rau nej tau txhua lub sij hawm, nws yuav ua dawb pub rau nej xwb na. Nyiaj nws ib txhiab ib kis nws tsis yuav li, nws yuav nws lub siab zoo heev na. Qhia rau ib tsoom niam txiv tej neej tsa, tsoom phooj ywg li ntawd, txhob hnov qab, nej nyem taub teg rau wb, tsis tas li ntawd nej los mus subscribe rau wb tshooj YouTube thiab, ho mus caum wb tshooj YouTube thiab es thiaj li muaj siab mus thaij qee yam txawv txawv los sis yog tias thaij hluas nkauj qhia rau nej ib tsoom niam txiv neej tsa. Tsis tas li ntawd wb los muaj xov xwm yuav mus tham qhia xov xwm rau ib tsoom niam txiv neej tsa sawv daws paub txog xov xwm thiab. Ces kuj ua tau tsaav ntau yam nyob rau wb tshooj YouTube hauv no. Ces ho thov dej siab rau ib tsoom niam txiv neej tsa sawv daws nco qab ntsoov nyem tiv tes subscribe tiv tas pub rau wb tshooj YouTube Yog Lauj Channel. Ntawm no wb coj nej los paub tus hluas nkauj li no xwb yom, ces kuv tsis paub tham nkauj, kuv tsis tau tham nkauj dua, ces kuv tsis paub tham nkauj. Qhov no npawb xov tooj rau nej lawm, kuj ib tug nkauj uas nyob hauv tsev tag li kawm ntawv xwb ces nej tuaj tej zaum yuav ntsib thiab. Ntawm no kuv Tooj Lauj es muaj lus zoo siab kawg nkaus los ntsib nej ib tsoom niam txiv tib neeg tsa sawv daws li no xwb. Kuv thiaj cia siab nej txhua leej txhua tus yuav tau ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo yom. Ua tsaug ntau, txhob hnov qab nyem tiv tes subscribe tiv tas wb tshooj YouTube. Ua tsaug ntau.